Karena Allah segala-galana. Sè ta' karena Allah, ghânèka dhâddhi sampah. Sè ta' karena Allah dhâddhi sampah. Dâpa' ka kobhurân, ta' laku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para tan-tarètan, para ca-kanca sadhâjâ, kita mangkèn akompol neng acara wisuda, wisuda diniyah, kaulâ, wusto, bân program khusus Al-Fathu. Moghâ-moghâ barakah, manfaat sè ampon sè wisuda nèka, moghâ-moghâ èlmona barakah, èlmona manfaat, zahir batin, dhunnya akhèrat. Lakar Allah lebur dâ' ka orèng sè bâlâjhâr. Allah lebur dâ' ka orèng sè ngajhi. Allah lebur dâ' ka orèng sè bâlâjhâr, dâ' ka orèng sè mangajhâr. Lebur dâ' ka orèng sè ngajhi. Allah matoron ajhârânna, matoron tuntunanna. Allah aberri' pangajhiyân, matoron ajhârânna. Allah aparèng pangajhârân, matoron tuntunanna dâ' ka manossa lèbât Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita belajar, belajar, belajar sampai akhirnya bisa, sampai akhirnya bisa ghâmpang, tambah ghâmpang, tambah mudah mempelajari, ngartè, paham dâ' ka ajhârân-ajhârân Allah. Jadi mempelajari, belajar, belajar, sehingga dâggi' akhirnya bisa ghâmpang, bisa ghâmpang tao, bisa ghâmpang ngartè, mempelajari ajhârân-ajhârânna Allah sè èbhâkta bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana sampè' malaèkat-malaèkat malaèkat-malaèkat madâtengngè, nganaongè, adu'aaghi, abhârengngè, nyaksè'è, sampè' dâpa' ka akhèrat bhâkal dhâddhi saksèna. Dâ' ka orèng sè nyarè èlmo, belajar, ngajhi, mempelajari ajhârân-ajhârânna Allah. Kita ajhâr, ajhâr, ajhâr kaangghuy ghâmpang mempelajari ajhârânna Allah, tuntunanna Allah, tuntunanna Rasulullah lèbât Adhâk-ondhâk, dhâk-ondhâk, sampè' lèbât para ulama-ulama kaangghuy abâ' bisa sakonè'-sakonè' terros tamba nogghâ dâ' ka ajhârân-ajhârânna Allah, wahyu-wahyuna Allah, tuntunan-tuntunanna Allah, Kanjeng Nabi Muhammad, tentang Allah, tentang Kanjeng Nabi, tentang tuntunanna Allah, tentang tuntunanna Nabbhina. Nah, kuwi malaèkat-malaèkat nèko patoron, patoron, patoron. Nah, èghânjhâr orèng sè belajar, orèng sè ngajhi, nyarè èlmo, padâ bân sè adzikir, padâ bân sè atasbih, bân sapadâna. Dhâddhi ajhâr nèka èrghâi larang bân Pangèran. Mangkana para nabi-nabi ta' bu-ambu belajar. Para nabi ta' bu-ambu belajar. Belajar, belajar, ya. Padahal pon pelajari. Para sahabat-sahabat pelajar. Para tabi'in. Wah. Dhâddhi terro ollèya warisanna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terro sekkenna negghu' sè èkaollè, ètegghu' kalabân sekken. Dhâddhi pegangan, dhâddhi ghâr-oghâr, dhâddhi panduman, dhâddhi panegghu'ân, sampè' dhâddhi èlmo, dhâddhi amal, dhâddhi tèngka, dhâddhi mahal, dhâddhi makom. Moghâ bisa laksana'aghi karena Allah kabbhi kita belajar, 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 polana èkaleburi Pangèran, kita belajar. Napa sè èkaleburi Pangèran, kita èpaso'è. Napa sè diridho'en Pangèran, èsarè bân kita terros. Napa sè diridho'en Pangèran, terros èsarè. Napa sè dhâddhi ridho'en Pangèran, sampè' dhâggi'ân, sampè' ka puncak. Karena sampè' ka akhèrat, terro bâdâ è ridho'na Allah. Terro ngaollèya ridho'na Allah, terro bâdâ è ridho'na Allah. Sè èlakonè odi' terro sajhâlâna bân ridho'na Allah. Molaè atè, molaè atè, pèkkèran, lalakon, tèngka, perbuatan, pergaulan, hubungan, niatan, tojjhuwân, kacondhongan, keinginan, pangaterro, kabbhi sadhâjâna terro sajhâlâna bân ridho'na Allah. Karena Allah segala-galana. Sè ta' karena Allah, ghânèka dhâddhi sampah. Sè ta' karena Allah dhâddhi sampah. Dâpa' ka kobhurân, ta' laku. Napa sè ta' karena Allah, amal-amal ta' laku. Lillahi ta'ala, ini laku. Billah, laku. Fillah, ini sè laku, sè paju. Ma kana lillahi ittasal, wa ma kana li ghairillahi fasal. Jadi kita sadhâjâ. Innama a'maluna, abâ' nèka seharusnya amal-amal abâ' labudda, tidak boleh tidak, tidak boleh tidak. An takuna fi kullil ahwal, dalam sadhâjâ keadaan, khalisatan, ikhlas, khalisatan liwajhillah. Waduh, nèka, ta' nèng tabâr. Karena bân anu, neng è pendidikan, bân arè, ya nyarè terros, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Neng è pendidikan solat, neng è pengajaran solat, saellana solat aèssè dzikir, saellana solat aèssè monajat, jhughân solat èssèna pengajaran pendidikan. Nah, ngajhâr. Adidik abâ' dhibi', ngajhâri abâ' dhibi'. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini sè paju. Na'budu nyembhâ, na'budu ngabulâ, na'budu menghamba dalam sadhâjâ hal. Kabâdâ'ân, mulai dari atè, niatan, tojjhuwân, lalakon, pangaterro, keinginan, kacondhongan, tèngka kabbhi. Nah. Dhâddhi iyyaka na'budu, ya. Moga-moga manfaat, barakah nèka kabbhi mona. Dhâddhi, marènta ka ajhâr alif ba ta, ajhâr larang, ya. Karena sambung. Ajhâr alif ba ta. Belajar ka tuntunan Allah nèka. Belajar, belajar. Otabâ ajhâr ilmu alat, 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 ilmu alat, alat, alat. Ya. Karena kaangghuy tao ka ajhârânna ghâmpang mempelajari ajhârânna Allah. Nahwu, sorof, bân sapadâna. Kaangghuy sopajâ ghâmpang dhâggi'ân mempelajari kètab-kètab. Kètab Allah. Dhâddhi kodhu tao, ya. Kètab sè aropa alam tao, kètab sè aropa abâ' dhibi' tao, kètab sè lakar èwahyuwaghi tao. Wah, ghenna', ghenna'. Kètab ghenna'. Maca kètab sè lakar èwahyuwaghi, èdhâbuwaghi tao. Kètab sè abâ' dhibi' tao. Bâcaan kabbhi nèka, alam nèka tao. Nah, termasuk maghâmpang nèka. Règhâi, belajar règhâi. Ajhâr ini yang larang. Karena orèng ajhâr èsto nyamana. Ngèsto, ngèstowaghi. Ngèstowaghi ajhârânna Allah. Allah beri pengajaran, abâ' tèdung, ta' ngèstowaghi nyamana. Enten kaulâ ta' tèdung malolo, pèra' ngakan malolo. Aduh, woi. Belajar. Dhâddhi, adâ' nabbhi-nabbhi semangat ka kabbhi, sahabat Muhammad, ilmu, semangat. Berjuang semangat, belajar semangat, jâgâ amal ilmu semangat, ajhâr beramal laksana'aghi semangat, berjuang semangat kabbhi. Lapar terros. Nah, orèng mukmin dâlem mah ta' kennyang. Wah, ini. Jumratul Aqabah nè Mekah. Kan jâ' ula usto. Wah, bân kètab Al-Fathu nè. Nomor tello' Al-Fathu. Mon hajjiyân bâdâ ngobâna, lempar jumroh ora. Laèn polè sungèngnga. Majâu. Majâu sètan-sètan majâu. Malè nyèngghâ panyakè' sè hasud panyèngghâ. Wah, dengki panyèngghâ, sombong panyèngghâ. Panyèngghâ kabbhi. Boleh tamak panyèngghâ. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Èbuwâng kabbhi. Pèttong kalè. Angka pètto'. Ghi' marè lempar-lempar, bâdâ tawaf polè. Lèng, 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 lèng. Sifat. Wah. Sallallahu qadiran muridan. Oh, lu Hajar Aswad, Allahu Akbar. Bâdâ karèna umroh, dhâddhi dhungèng adâ' ka bârâ'-bârâ'. Bâdâ calon, bâdâ karèna. Sallallahu ala Muhammad. Oh, dhika bâdâ rèng seppona sè noro' kompol kèya, èngghi. Sabâgiyân bâdâ wali santrè, sabâgiyân sè ma'-semma' sè jhâu biasana ta' bisa. Bâdâ sè laèn polo. Bâdâ sè laèn polo, ya. Dâri dimma sè laèn polo? Hah? Oh, sè jhâu-jhâu. Ta' bisa dâteng, pèra' palèng pèra' kontak-kontak, ya. Kontak-kontak. Terus tambah lebur ka ilmu ngaji, ya. Terus tambah lebur. Tambah lebur belajar, tambah lebur ngaji. Omor bârâmpa ghulâ usta kobâ rata-rata? Rata-rata omor bârâmpa? Hah? Masya Allah, kaburu. Kaburu. Jhâ' jawab-jawab. Kaulâ mon urusan kalam, ghun kalam-kalam, onèng ini. Jhâ' lu kabur. Torè ta' lanjhâng kalam. Kalam ini bâdâ kalam Allah polè. Langsung ini. Bâdâ murakkab. Bâdâ mufid. Manfaat barakah kabbhi. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Allahumma sholli sholatan tanhallu biha bi'adadi kulli ma'lumin. Allahumma hdina wa la tuwallina wa la waj'alna mimman yus'alu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yus'alu. Atina fid dunya hasanah. Allahumma 'allimna ilma syariah wa tariq wal haqiqah wal ma'rifah wasta'milna biha bijahi nabika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana mu'minin muslimin ahli ilmi ahli khair ahli Quran min khiyari ummati nabika Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirah. Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 10, 10. Sa'an, sakellas sa'an. Udah tello'an. Iki tello'. Kursi. Panggung nggak kuat. Bârâmpa, bârâmpa? Ka'dinto 10.30. Pitu kalè, pitu kalè, pitu kalè. Tello kalè? Oh, betul, tello kalè itu. Kenapa, Pak? Pitu kalè, dua kalè. Ayo, terus. Dua, dua, sè lompo, Bapak, dua. Bos. Terus, terus, kurang. Kurang, kurang, kurang. Kurang, kurang. Ini. Nah. Siap, siap. Di laut, di laut, di laut, di laut. Di laut. Bismillah, bismillah. Ayo, ayo. Tenang, siap. Di laut. Di laut. Di laut, di laut. Ya, terus di laut mancing. Ayo. Pas. Bismillah. Longko, longko. Pon, saya. Ayo, ayo. Bânnya'. Sè pèra bânnya' ya? Èngghi ula ya. Ula. 50 tèto'. Kurang, kurang deh. Ayo. Mana sih? Ah, di laut mana sih? Di laut mana? Di laut. Oke. Ah, pon. Kanjeng, kanjeng, di dâjâ, di dâjâ. Di dâjâ, kanjeng. Ah, ya, pon. Nah. Pon, ayo. Terakhir, terakhir, terakhir. Rombongan terakhir. Bâbâ, tello'an, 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 tello'an. Tello', tello', ibu, ibu. Ayo, di laut, di laut, di laut, di laut. Di laut, boleh, di laut. Wah. Ya, ada, boleh, Bang. Ya, ada, boleh, boleh. Ya. Lah, boleh, ada, Bang. Ampun. Hadrah ta' wisuda. Hadrah ta' wisuda. Bâdâ kadhuwâ ka'dinto. Kadhuwâ. Ini hadrah na wisuda, wisuda na hadrah, kan? Wah. Èngghi, itu mungkin. Terkenal ada wisuda namanya. Terus wisuda. Hah? Pon. Ada wisuda namanya. Èngghi. Karena bâdâ berkat, ta'? Ah. Bâdâ berkat ta' wisuda, anu, hadrah. Jadi ta' wisuda, Pak. Ada wisuda. Ya, karena Ini kan, ya. Ini, ini kan. Sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim. Tiga lagi. Demikianlah, acara demi acara sudah kita lalui bersama. Kami, selaku pembawa acara, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami tutup dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin, Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin. Sayyidil Mursalin. Sayyidil Mursalin. Sallallahu Rabbuna ala Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin. Sayyidil Mursalin. Sayyidil Mursalin. Mata dhâddhi santrè bilâ pon ongghuwân. Ahlus Suffah conto santrè sè ongghuwân. Sè ongghuwân. Sè ongghuwân. Sayyidil Mursalin. Sayyidil Mursalin. Sayyidil Mursalin. Nyarè èlmo, ajhâr èlmo, musyawarah tentang èlmo, sampè' paham dâ' ka èlmo. Moghâ ollèya barokah, manfaat dhunnya akhèrat. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin, Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin. Sayyidil Mursalin. Sayyidil Mursalin. Mendalami burughân wahyuna Pangèran. Ngamallaghi dhahir batin burughân.